Ayo, mon bann, koman i lé ? La fré i tap, in ? Alor, i fé rien. Bonjour pou in pé é bonsoir pou le rès. Zordi, nou sava koz de dé, troi moun. Nou va komans par inn. É zot i koné Lucien ? Oui, li mèm. Sak néna in restoran la Plèn Sin-Pol la. Li shant osi, oui. Zot i rapèl ? Fami Granmin. Antivol pou marmay lékol. Sou son rob, sou son rob, li mèt boutèy lo rom. Sou son, sou son, sou son rob, li mèt boutèy wiski. Mikol. Asiz si mon vié sèz dégol, do sou mon pié karanbol, mi vèy aou pasé Nikol, dèrièr la kaz. É in bonpé d'ot. Bin, la, lé pa loin la dat son lanivèrsèr. Alor, son bann dalon la mèt la min pou li sort in nouvo klip. Sé in morso ke sé son vié défin frèr ke lavé konpozé. Sé in zistoir bèlmèr. Mi di pa zot plis, mi di azot ékout bien le parol é gard bien le zimaz. Apré, nou artrouv. Mi koné pa koz fanm la i èm pa moin. Pourtan nou dé sa fini antan bien. Kan amoin avèk bèlmèr i ri, dovan moin mi voi in sovsouri. Dan le kartié in boug la gingn in kou d'kouto. Mon bèlmèr i difiz konm in radio. Bien k'èl la pa vi, èl i sa rakonté. Tout le monn lé bien ranségné. Mi èm bien tout la fami, mé kan mi voi mon bèlmèr, la zourné i devien amèr. Mi èm bien tout la fami, mé mi pé pa siporté mon bèlmèr. Bèlmèr i ariv la kaz, èl i rogard partou. Kari lé pankor kui, donn aèl in gou. Si dési mon tab moin néna la télé, sé avèk mon larzan ke moin la ashté. Pou moin fé pas le tan, mi sèrv la limonad. Bèlmèr i trouv èl la pa gagn asé. Ah oui, bèlmèr, ou va rann amoin malad. Souplé, arèt mal parlé. Mi èm bien tout la fami, mé kan mi voi mon bèlmèr, la zourné i devien amèr. Mi èm bien tout la fami, mé mi pé pa siporté mon bèlmèr. Mi koné pa koz fanm la i èm pa moin. Pourtan nou dé sa fini antan bien. Kan amoin avèk bèlmèr i ri, dovan moin mi voi in sovsouri. Dan le kartié in boug la gingn in kou d'kouto. Mon bèlmèr i difiz konm in radio. Bien k'èl la pa vi, èl i sa rakonté. Tout le monn lé bien ranségné. Mi èm bien tout la fami, mé kan mi voi mon bèlmèr, la zourné i devien amèr. Mi èm bien tout la fami, mé mi pé pa siporté mon bèlmèr. Mi èm bien tout la fami, mé kan mi voi mon bèlmèr, la zourné i devien amèr. Mi èm bien tout la fami, mé mi pé pa siporté mon bèlmèr. Mé mi pé pa siport mon bèlmèr. Mé mi pé pa siport mon bèlmèr. Mé mi pé pa siport mon bèlmèr. Oté, in papa bèlmèr sa, in ? É bien sir, nou nora rokoni in ta d'moun ladan, in, in ta d'moun nou koné bien, in, ke nou na labitid voir. Alé, nou pas a la suit. Oté, la fré i tap la, in, an se moman, in. Sort déor i gingn pi. Mi di pa ou. Nou va alé kanmèm a la rankont d'in ti gramoun ki fabrik li mèm son bann zinstriman de mizik. Rogard bien, parske i pé donn anou inn dé zidé pou okip nout tan anou osi. É dapré in dalon ki té èk moin se zour-la, li noré été èk son frèr, laba an Frans, lé promié pou zoué rock and roll dan lé zané 55, 56, 57. Pou le kou, li va mont anou son gayar èk son gitar an boit bonbon. Alé, nou ékout ali. Premier à une époque à commencer à faire le rock en métropole avec ton frère. Le premier. Le premier, ouais. Dans les années 55, hein. 54, 50, non, 56, 57. 56, 57. On va faire plus une minute pour que tu puisses voir à quoi ça. Alors, c'est des trucs que j'ai inventés, bien sûr, parce que le truc de Dylan, ah, il faut mettre un peu dessus. Voilà. Ah, un peu. On va mettre un peu. Ça, c'est quoi ? Ça, c'est basse. How many roads must a man go down before you call him a man? How many seas must a white dove sail before she sleeps in the sand? How many times must the cannonballs fly before they're forever banned? The answer, my friend, is blowing in the wind. The answer is blowing in the wind. Voilà. Eh ben, bravo, bravo, bravo. É ousa ou di ou la ashté out bann gitar la ? Je l'ai fabriqué. Non, sinon, regarde, quand je joue du blues, je prends ma Tefal. Ça, c'est une Paul Tefal. C'est une guitare Tefal. C'est une nouvelle marque. Non, mais surtout, ce qui est intéressant dans cette guitare Tefal, c'est que les notes ne collent pas. Ah, oui, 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 ça c'est bien. Et c'est pas des notes bon marché. Ouais. Alors, ça se joue également. Je l'ai électrifié, mais ça coûte, le problème avec ça, c'est que comme je fais tout, C'est une Tefal électrique, alors. Ouais, c'est électrique, parce que sinon, ça ne sonne pas sur scène. Donc, tu vois, le problème, il est là. Donc, je suis obligé de l'électrifier. Et comme il n'existe aucun système électrique pour électrifier des trucs comme ça, je suis obligé d'électrifier moi-même par une méthode Kwang. La méthode Kwang. Voilà, la méthode Kwang. Ce qui fait que c'est extrêmement onéreux, c'est très, très cher, en fait, parce que ça coûte la bagatelle quand même de 6,50 euros. Toute la musique que j'aime, elle vient de là, elle vient du blues. Voilà. La, la, la. Bin la, i rès anou pou trouv in karay kontrebas pou tourn in chop suey dedan, ou in marmit, mi koné pa. Fo nou trouv in afèr. Bon, la pa tousa, néna in dalon la, na in ti kozman pou nou la. Li vé koz èk nou d'in ti zafèr in pé sérié. É sé ka fiab. Li vé koz anou in pé de nout kondision isi dan nout péi. La Frans, an lèsplwatèr, la rofé pou nou in listoir. La di la not i kont pa, té rienk lafèr d'in soir. La donn anou dé troi zo pou ronyé. La pran nou pou laspèrkui. Moin sink la di, sa li la fé, té pou désovaz anou. Lété pa in krim. La lès non bann kriminèl dan nout léspas. La fé boir anou dolo bandèz, la di anou, kontinié ador azot. Tout la bann ansanm, nou la sogn nout bann matanan, la sikatriz nout bann boubou, la pirz nout boujaron. Astèr, na nien pou viv nout péi maloya, pou amenn la joi pou bann zansèt la, pou lav zot lonèr, pou tir la kolèr andan nout tréfon, pou nou mèm é pou nout désandans. Tousa la modifié anou, mé solman ni oubli pa, nout rézilians sera nout pardon. Bann mélanz nasion la donn nout batarsité, la amenn pou nou in gayar rényonèzté, konm si nou la pankor ariv o bout shomin Simandèl. Gramoun la di, sa la pa tié anou, i ranfors, i fé grandi. Astèr, na gingn fèt Laïd oul Fit é lo kavadi, lo kabaré èk la fèt kaf é lo gwandi. Na kontinié travay nout rézilians pou rokonèt lo rouz nout fénésans. Fodra ni aksèp voir lo noir nout listoir. Lo vèr nout karo d'boi va donn lénèrzi, kan lo solèy zone va klèr mié nout zié, pou amenn linité dan linivèrsalité nout sièl blé. Mé, ka fiab, kisa ou lé ou ? Ésplik amoin in pé, va. Ousa ou sort ? Talèr, moin na 64 an, la. É, bin, pou moin, moin sé ankor lo ti marmay. Lo ti marmay ke moin la été dan lé O de Saint-Joseph laba, Bel Air. Dan lé O de Saint-Joseph laba, èk ti kilot kourt, néna mèm poin ti morès desou. Mi alé rod, mi alé ashèt lo rom pou lo vié. Lo dimansh, mi alé la mès. Té tout nout inivèr. Dan karo d'boi anlèr laba. É donk, moin, sé sa. Apré, bin, moin la u lokazion, an fèt, kan moin té marmay la, moin, mi voulé, sé, lo sèl moun ke mi voyé, té lo faktèr. I pasé tazantan la kaz parske i resevé pa in lèt toultan non pli, in. Mé dizon, lo faktèr té kamarad lo vié. Donk, kan li pasé par la, su sa moto, li né boir in rom. É mi konésé lo faktèr é lo prèt. Oui, piske ni alé a la mès tou lé dimansh. É donk, moin noré voulu èt prèt, é apré, moin noré voulu èt faktèr. Moin la été faktèr, é moin la pa été prèt. Mé pétèt ke tout lé pa pèrdi. É donk, oui, voilà kisa mi lé. Apré, lé vré ke dan mon parkour de vi, moin la bat karé an Frans é ayèr, piske moin lé konm bonpé de mé kontanporin, moin la été, a laz 18 an, an Frans, Dan lé PTT, noré pu èt la SNCF, Renault, Peugeot, Citroën ou autre. É donk, moin, sété kom faktèr. Moin la été an Frans, moin la rès 15 an laba. Apré, moin la revni isi. Moin la rès ankor 17 an isi pou refèr amoin à mon identité, disons, hein, à ma culture créole. É apré, moin la reparti. Moin la éprouvé le bezoin de repartir. Donk, moin la reparti 3 an à Tahiti é, disons, 5 an en Nouvelle-Calédonie. Donk, Donk, kom ou di, nora in suit a se morso-la. Ékout, sak nou fé, nou di azot, a tout le monde, au revoir, à la prochaine, é ni arvien, kas pa la tèt, avèk ankor plin zistoir.